Eh tabi peninga begulai baru kitai ba program Serang enggau Jerita Tuai kitai ungkup ke lemai tu ba tusun ke 13 Ensera Kayau Burung tu ang ke menua Raja Labung. Nya alai aku meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai enggau aku ba program Serang enggau Jerita Tuai tu kujung ke agi begadai-gadai kitai tu peninga kadang-kadang aku ulih nganjung kadang-kadang aku enda ulih laban aku ukai siti pengawa tu aja sekali ku nyebut aku ukai siti pengawa aja. Maya aku kulih nganjung menyadi sampai empat lima tusun sehari. Huh. Lebuh maya aku kena ulih nganjung peda kita dua hari aku nadai nganjung neh. Nya tu nyu hari ke ketiga baru aku ulih nganjung. Aram kita mending ke tusun ke 13 ke sekali tu. Nyadi ba ujung tusun ke 12 dia dakung leka ke sentang apai tuai ke nanya iya. Sapa adi wat, sapa adi gat. Pia ko Petuai nya nanya meda orang ke betubuh besai. Nyadi nya bor sebayan lalu merening ngagai Petuai nya, iya nemu. Sigi nya metuai galung ukir rekung. Laban iya meda ba rekung bisi ukir orang bukai nadai. Nya alai nya bor sebayan lalu ngenyema ke diri empu ngagai iya. Laban orang bukai tadi meda penyelai lelaki nya nadai kala dipeda sida iya baka ni ku iya tama orang tu tadi enda nemu. Ni maya iya ke tama. Huh. Nya alai lebuh ke nyema ke diri empu ngagai Tuai Galung. Dia deh nyabur sebayan lalu mansut ke jaku munyi tu. Tuai Galung ukir kung. Aku nemu nama diunggal laban. Ke disebut anak di ke benama Usin mega lalu kita serumah mega sida apai ngumbang sigi kala betemu enggau aku. Lalu aku mega udah nulung udah nyaup bala kita serumah ke indu lelaki ke tuai ke biak iya ke agi idup ke bukai nya ke kelimpah ari ke ditangkap enggau ke dibunuh. Anang irau tuai laban sida iya agi idup sekeda nya. Ke bukai enda ga ku nemu. Nya alai ninga jaku nya tadi ke munyi nya nya bala bukai lalu nyemak ke diri empu ngagai iya. Iya enti bala kami serumah agi idup dini ne diatu dunggal. Angus magang rumah kami suba. Betanya magang nya. Enda, enda angus magang. Sembilan pintu rumah kita agi bedau. Nya alai, anang irau, ni naka ulih meh kami ngatur semua pengawa. Diatu beketu ku iya tu rumah. Em, Tuai Galung dinga jaku aku. Ba hari ke tujuh tu nyengkaum ke kemari, kira enam hari magi dia da orang rumah menua orang rumah panjai tu da menua Raja Labung Tedung tu deka nyambut gawai besai sida iya. Ke ingat jaku aku. Kita anang irau. Ke enam hari tu, kelima hari tu enda ibuh ngelari kediri empu kita ari endur tu. Laban ti kita ngelari kediri empu enda, kita nemu kini tuju, kini tunga. Enda ulih lari. Mayuh nya bala jejaga Raja Labung. Enda ulih. Nya alai kingat ke jaku aku. Tat ke ditu dulu. Nya alai ninga jaku lelaki nya ke munyi nya, nya mata rumah galung nya tadi lalu nanya iya baru. Baka ni kami ko pechaya ke deh wat? Enda nama ga dek lumpai madah. Amat medi ngelala kami, amat meh utai sebut ne nya betul magang. Teti deh amat ka nulung lapa deh enda nulung kami diatu deh. Nulung meh aku tadi aya nya ngerai ke nya nya. Kati ku enda gerai nya peda deh apai ambun nya. Tu meh aku ke datai tu nulung meh tu, nulung madah. Ngambika kita enda tesat, ngambika kita enda pechah. Ngambika kita enda salah jalai. Pia ku jaku nyabur sebayan. Enti deh amat ka nemu tuai, ku enggai enda madah ke diri empu. Terus terang, munyi tu jaku aku. Tusut ke bukai, enda ibuh aku madah dulu tuai rumah. Tang nama aku patut aku madah dulu. Emparan nama aku tu rumah nadai nama bukai. Enda ku ngayah enda ku ngemula. Emparan siti nya aja nama aku. Tang gela aku bisi ga. Enti deka nemu gela aku. Emparan aku nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Enti kulu, kulu mega aku. Aku tetap ngeluan. Enti kili, kili mega aku. Oh taja iya kili, aku mega tetap ngeluan. Enda kemudi da aku engal, enda dikemudi aku tuai rumah. Keba nya nama aku munyi nya emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Sigi dulu belama aku ari orang. Nya. Nyemetak endar jaku nyabur sebayan nya. Huh. Ti kulu-kulu ngeluan iya, ti kili-kili ngeluan iya. Laban iya tuai kayau. Sida demperan panggau ti pengawa ngayau. Nya meninga ke munyi nya. Apo. Ada nyeregu bulu orang de menua nya tadi deh, bala orang ke ba rumah pasung nya. Ninga gela lelaki nya enda tau duti nya ngasuh danjan. Nya. Baru iya sida ninga. Nya alai utai ke bukai nya tadi ngena entuka sida nanya udah nya. Ninga utai ke nyu nyemetak baka nya. Enda salah dei betanya unggal tu rumah sigi patut. Tang empai maya semua utai. Ila meh kitai begulai baru. Nya alai pesan aku munyi nya anang ngerari ke terimpu. Titih ka nama utai ke patut. Nya alai kena demparan nyabur sebayan tu tadi ngelantang ka ati sida nya enggai nyadi enda iya nyebut nama diri empu tang asal menua empai disebut nyabur sebayan. Enda puas ati bisi ga siku lelaki ke ari tisi benama Galing. Galing lalu ngansak ngagai iya. Unggal. Enam hari unggal. Tak nadai utai dempa, nadai utai pakai semua kami tu. Ari ke debai orang ditaban ke orang nya, nadai siti utai dempa kami. Enda alah makai tanah tu unggal. Tang, enti dasuh ke makai tanah tu nadai mega ko enggau kena ngidup kediri empu. Nya alai bejaku tu rumah tenya tadi Galong. Itat ke enda mari enda makai tat ke nadai bangat nyelelu parai. Unggal tu rumah aku enda mengumbai nyelelu parai pia da ko jaku Galing tu tadi. Tang kitai lebuh ke petachah da kitai udah lelak da ika. Tu setitik ai nadai meh kitai udah ngasai ke unggal. Enti aku tan ati kati ku orang bukai. Nya. Dia kitai berunding ke nya. Nya alai tuai Galong Ukir Kong lalu merening ngagai nyabur sebayan baru. Unggal. Ni jalai ditama unggal. Tebaru meda kami tekenyit. Reti nya enti bisi jalai tama bisi jalai dipansut ne unggal. Uji di ngulih kami utai ke dempa. Enda ibuh kasi meh unggal. Nah, jabang nya tau meh anjung kami kitu bu jabang. Kedempa kami nganti ke enam hari. Nadai milih belah belakang rumah engka bisi buah semua pisang tau meh. Bisi meh kedempa kami. Gedi bisi jalai tama enda patut ke nadai jalai pansut nya nama ke terimpu baru. Amat nya kasih enda sinu enda ga ninga tuai Galong tu ngamat ke jaku Galing tu tadi deh. Nya nyuka sama Galong enggau Galing menyadi. Nya alai tuai Galong ukir rekong ngamat ke jaku Galing tu tadi iya lalu madah ngagai Galing. Tat ke dulu enggau engka. Bisi jalai bukai runding bukai menyadi kitai nya anai irau ngarap ka. Baka ni ko unggal bisi runding deh nyaup bala kami tu mayuh amat kami tu. Buai jabang bisi ngelima igi mesai betis pama meh bisi bagi kami nyudah mesai tunjuk ngi siku kerat pia ko ko jaku. Ya. Pisang sigi siku pama meh nganti kena mari. Nya alai nyebur sebayan nemu reti jaku nya. Dia ne nyebur sebayan lalu mantai ke utai ari temilah iya. Nya alai ari temilah nya tadi ke semampai debai pinang ari menua Panggau Libau. Sirap pinang ke diberi ini iya Kumang. Dia diatu tadi lalu beratika semua orang ke dia. Ada kira iya manah ka semua orang ke lelaki ke ditangkap. Nya alai nya mai ga ku nyebut penyampau tubuh enda menyadi au aa. Penyampau tubuh orang ke lelaki ke ditangkap bisi tubuh 30 iku. Enggai ku ngelebih, enggai ga ku ngurang ke endar nyadi tang enda tau mayuh 30 iku. Huh. Nya alai sida tubuh 30 iku tadi dia deh nyabur sebayan ngena chara ajih iya empu. Iya magi sirap pinang nya tadi ngagai 30 sirap. Dia deh nyabur sebayan lalu bejaku kitu magang semua kitai. Dinga jaku aku. Tang enda tau raga ngagai kita enda ninga. Ku enda tau mayuh tai sebut. Nangi ku orang ari luar ulih ninga. Nya alai semua sida tadi ni ke ulih lalu ngenyemak ke diri empu. Dia deh nyabur sebayan madah bejaku munyi tu. Tu sirap pinang tu empa. Pia deh ku iya. Nya alai semua sida nya tadi lalu ngambi sirap pinang nya. Ada dempa bala sida iya sirap nya tadi. Nya baru sida ngasai ke terimpu nyamai. Tekenyang ngasai. Apo unggal. Nyelai endar amat berantu mensia tu. Nyu asai ke udah makai asi mendiga pinggai udah makai tu. Huh. Anda raga unggal. Orang ninga kitai raga. Itu mayuh tai sebut. Tat ke. Udah manah orang nulung kitai. Nya meh bejaku baru ga ke siku tisi ke benama Resat. Huh. Nama empa pegila dong al. Kenyang amat meh sehari tu taka ti ko pegila lusa tupat tulan. Nya menyabur sebayan bejaku utai tu udah datur aku nyunggal nyangkung enam hari. Kingat ke jaku aku nya. Anang irau anang ngerunding ke utai dempa agi. Nadai deh dapat makai agi udah makai nya enam hari. Ba hari ketujuh baru deh lapar baru nya anang irau. Ba hari ketujuh ti kitai menang. Beketu ku iya laban kami ka najah ke menua tu. Nya nyengenung bala sida iya. Ninga nya Boris Bayan madah ke terimpuka najah ke menua nya. Nya alai ke ingat ke pesan aku, anang ngelepas ke diri empu, anang nguji enggai ke kita dibunuh. Au, pia ku nyebut sebayan nanya sida iya. Au unggal, au. Manah meh nya. Kati utai bukai duku bisi semua. Ba deh nyebut bebunuh unggal, kati ku kami tu dah. Anya anu goi ngira nya. Ila kitai begulai baru betemu baru ila ngatur pengawa dinga ka aja. Aku enggai nyadi lama ditu. Nya mudah baka bejaku baka nya. Nya meh sida menyadi. Tenyut kenyit meda lelaki nya tadi telesap ba mua mata sida iya. Ngenung meh memagang. Apo aaa antu tu terumah galuh antu tu antu. Mukai mensia nya antu. Nya bala bukai te nama mimpi kita tu unggal. Iya nama pap unggal. Dini temu tu mimpi. Ni alah kunsi mimpi. Nadai kala ninga orang kunsi mimpi. Ti bini. Nah bini ku enggai kunsi enggau dik nangka kunsi mimpi. Engka ku munggal. Nadai tubuh 30 kitai tu bisi kunsi mimpi. Kati ku ne meda utai ke nyelusap baka nya. Entu ku nulung kitai meh nya. Enti iya entu. Dini nemu nya antu mensia unggal. Nama nemu bejaku semua. Nadai meda antu jai gamal ku orang. Eh engka antu sigat unggal ha. Antu mayuh meh. Bisi mensirat baka dini nya. Nyu kena sida bekeloji enu nyadi. Nadai sida bekeloji meh nya aku ngumba nya. Au unggal. Antu bisi mekurap begedi nya aku jaku. Mayuh macam ni. Nya alai pasut nyebut sebayan deleka kitai entang nyebut sebayan uhh iya ke ngelawa rumah pasung. Nya alai dikenang kitai ga ansi bujang berani menyadi enda tau leka kelama pia mega umpa pengayau ranggi enggau nyandau mega udah niki ke rumah panjai kitai ngenang ansi bujang berani diatu. Enda tau leka lama. Iya ke benung berandau enggau indu ke datas din ke sadau. Apo. Ni. Nya alai ansi tu tadi lalu berandau mayuh randau seduai Linta. Linta tu madah ke terimpu. Sigi enggai enggau orang baru menua nya. Baru tadi datai Bujang Tawang merubung begagong kulit jugam langit. Baru ngabas aku iya tadi wai. Tang aku ngira dih datai kitu nya alai ku ngasuh mupuk dulu. Nya. Enti ulih bai mah aku taban ka aku enda milih maya, enda milih endur kini tunga bai aku. Nya alai ansi bujang berani nya tadi lalu ninga jaku linta ke munyi nya dia ai nyaut. Apo ai. Enggai aku chara nya wai. Aku enda tau enda ngena sepekat, enda tau enda ngena adat bala aki ini aku. Enggai naban ku utai ngemuntang nya baka nya. Teti enda ulih naban nadai mega ku enggau tang ba runding aku utai tu agi ulih diatur manah-manah. Kati ku pegila lusa rita kitai kulu kili. Ooh. Naban ke anak orang, naban ke ke utai ka nyadi bini orang. Nya utai ke kira aku menyadi. Ba ti ne enda ulih ngambi aku, ngemai aku ila pa nun kitu nama guna tuju nun kitu deh menyadi. Gedi tadi udah madah kedi udah datai kitu, di datai ari menua bukai. Semua udah dipadah kedi ari ari pun ke dulu di kitu nyentuk ke lemai tu. Pia ku Linta tu tadi deh menyadi nya. Nih. Sekumbang duai ke udah bejaku berandau nyadi ninyu ulih nyebut ku magang leka jaku da peninga. Nya alai tetak-tetak pandak baka nya bejaku nyau ngambika jampat agi nyentuk. Nya alai beketu tu menyadi. Enti aku naban ke di malam tu dia da semua pekara tu deka temu orang charut menua tu. Nyin bala munsuh ke tangkap di rumah pasung nya bala kami magang nya. Nya utai kira kita pega ka begawai. Nama penyadi uji dek berunding. Nya alai ke ingat nyadi ba hari ke enam ke tujuh nya pengawa gawai tu jaku aku danji aku ngagai dik. Aku datai baru. Nya memaya aku ngemai di pulai. Chara aku ngambi di, chara aku ngemai di pulai. Entah meh. Maya nya meh kitai nemu. Pia ku Ansi tadi nyaut endu Linta menyadi au ah ila ga Ansi ti pekenya ti enggai temu kami diatu. Au ka pa aku enda mupuk dulu menyadi Ansi enggai ga temu kitai diatu keni chara mupuk ngemai Linta tu. Nya alai. Terima kasih semua ku ngeleka kita dulu ba tusun ke 13 tu bisi awak peluang kitai deka betemu baru. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga pupuk aku.